Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille mer exklusiv fir d'Sortie vun nei Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 35. Sou, lescht Kéier si mer jo sust hei stoe bliwwen an der kënnt erëm uewe liesen, Kampf géint Pepper. Dat heescht u sech hu mer dann elo eise Kampf géint de Pepper. Ech menge mer wäerte keen Duebelkampf maachen. Setze mer einfach hie mol no vir an da kucke mer wat dat gëtt. Na, waart do schon op eis. Ech géif soe jo, dass mer bereet sinn. Ok, da si mer elo mol gespannt. Kampf géint Pepper. Also, wéi vill Traineren huet en? Äh, wéi vill Traineren, wéi vill Pokémon huet en? Dat misst eis elo gewise ginn. Na net. Voilà. Ok, och e komplett Team. Ah. Ok, wann den éischte schonn erausschéckt mat 58 Schlaraffel, da fänken ech u scho lues liicht Angscht ze hunn. Saltgigant, Saltgigant, komm mir wiesselen dann eriwwer op den op den Herachi. Also Heraschei. An elo einfach Nassschweif. Ech mengen eventuell misst dat schonn duergoen. Terra, da géif ech soen Terra. Ja, komm mir huelen einfach Sulord. Ok, dat huet dräimol näischt gemaach. Ech hat wéinst gemengt, dat wär iergendzéich aktiv. Ähm. Ja, nee, mir kréie leider näischt méi gemaach. Sinn ech mer net sécher, wat fir een erauszeschécken. Normalerweis misst de Buede Gras sinn. Ja. Ech fäerte ganz, dass en eis elo wäert zerstéiere mat enger eenzger Äerdattack. An mir hunn dach. Ja, Erdkraft. Oh, okay, top. Na, nee. Schued. Richteg schued. Wéi gesot, ech häerte ganz, dass mer hei wäerte géint de Pepper verléieren. Ech war mer däers net bewosst, dass de Pepper esou vill méi staark ass par rapport zu eis. Na dat war mol eppes Guddes. Mat enger Attack ass den Astos direkt fort gewiescht. Zauberschein. Jo, wisou net? An elo fänkt et och nach u mat reenen. Jalapeno, do wiessele mer einfach eriwwer op d'Skelkoko, vue que dass den Adria Feier ass. Ah, mies, ech vergiess, dass hien och Knirscher kann asetzen. Mee mat enger Attack hu mer hien dann och. An elo kënnt Mastifioso. Ne wat, anstatt ze wiesselen, heele mer eisen Ampharos komplett. Well Mastifioso ass egal wéi, mat enger Attack huet en eis besiegt. Ech géif och soe Beleber an esou Saachen. Bëbëb, da wat? Mär beliewe mol hien. Ja dach, komm, mär beliewen de klenge Fësch. Voilà, esou wéi ech et schon gesot hat. Uh, Knirscher war hei richteg staark. Ech menge mir wäerten awer elo Mastifioso hei verléieren. Boah. Dat war elo schon hefteg. Nach ee Beleber, wéi kéint ech dee ginn? Oder en Toptrank an ech heelen domadder. Maja dann. Dat hunn ech elo absolut guer net komme gesinn. Hien huet dach tatsächlech Knuddel elo grad agesat. Ah wierklech. Ja mir gëtt et grad wierklech schwaarz virun den Aen. Eng Néierlag géint de Pepper. Also. Ech weess net wat soen. Op jiddefalls trainéieren, dat ass mol dat wat mer musse maachen. Ausser ech kucke mol eng Kéier meng Pokémon an de Boxen. Mee jo, trainéieren musse mer. De Pepper war elo wierklech wesentlech méi staark wéi mir. Kann och villäit sinn, dass mer, well et Open World ass, schonn erëm ze séier no vir gaange sinn. Ech ginn einfach elo mol soen, dass mer ënnerwee elo bei, wéi heescht dat, Rioba ginn, well ech hunn awer elo iergendzwéich gespuert, dass do e grouss, ze grousse Level-Ënnerscheed war par rapport zu eis. Do war wierklech en Ënnerscheed bei verschiddener vun 10. Dat heescht, jo. Elo e bëssen trainéieren, Ryoba maachen an dann nach eng Kéier de Pepper probéieren. Ech wollt nämlech de Pepper probéieren virun dass mer an d'Liga géife goen an jo. Da wat markéiere mer hei? Pokémon Center oder? Do froen ech mech grad op et net méi einfach ass vun hei esou eriwwer ze fléien. Da markéiere mer einfach mol hei déi Plaz. Ups. Voilà. Elo heelen, fir dass mer hei erëm registréiert sinn an heihinner kënnen zeréckfléien. An wéi der et héiert, ass iergendzwousch hei e Gierschpenz. Ah, hei ass en och direkt. Voilà. Den nächste Pokémon Center fir dann deen heiten hei. Ja. Ah, do hannen ass en. Ah, neit Gebitt hei. Bambusstaangen iwwerall. Sichleren, Luxtran. An hei Wabloen an Atarian. Okay. Cool. Guck mal mal. Oh, wat hu mer dann hei? Esou een hat ech virdrun nach kinnt gebrauchen. Wat fir Level sinn déi? 52. Okay, geet. Ah, bal hate mer en. Ech géif soen, elo wäert en awer endlech dra bleiwen. Am roude Beräich paralyséiert, misst awer ideal Bedéngung sinn. Ok, net fir hien. Probéiere mer einfach elo mat engem Hyperball. Net mol dat. Oh mei, endlech. Naja, mir hunn dann hei en Cesurio gefaangen. Et war jo esou, Cesurio, genau. An dat wat cool ass elo an deenen neie Pokémon Spiller, do huet hien souguer eng Weiterentwécklung. Ech hoffen déi wäerte mer dann hei mol eng Kéier am Spill gesinn, mee voilà. Nee, kee Spëtznumm an ka roueg an d'Box. Voilà, op jiddefalls musse mer nach trainéiere goen, mee. Net méi fir haut. Dat heescht elo späichere mer an dann, jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Réservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!